Hello guys, ito po yung ating rosary sa araw ng mga patay. Sa ating mga at dahil hindi nakauwi ang mga inday at dudong, dito na lang kami sa pintuan namin guys, nagtirik ng kandila kasi wala kaming puntahan sa sementeryo, wala kami mag-anak dito na mahal sa buhay namin, kamag-anak na matay na, dito na lang kami nag-alay. At saka may niluto din kami pagkain ng landang at saka lumpia, inaalay din na. This is Nintendo. No fire much. Ibrikan mo lang. Ano ba? Palinya ba o paggabi ba? Alin niya? Wala yung punti, napakalapit naman dito. Siyempre, dito banda yung di basa. Marami kami nilagay yung guys para kasi yung pag-alap namin sa buo. Ah! Kapag-isa naman kami. Dito lang kami guys sa aming pintuan kasi yung mga patay namin nasa buo naman. Ito ay painungod ba sa mga prayer of the deceased. Look, what's this? Halad pag-ampo alang sa mga minatay. Ginoo kong Hesukristo, Diyos ug tawo nga matuod, magbubuhat og manunubos ko tungod sa pagka-Diyos mo, nahigugma ako kanimo. Labi sa nga tanan, busa nagbasol na ako sa akong dakong uyamot ug nagkinulsol na ako sa akong mga sala. Nga tanan, sa bugos kong kasing-kasing ug nagsaad na ako sa malig-on nga dili na magkasala pag-usab. Kayan ko na naman ang mga kahigyunan sa pagpakasala o pangpisalman ako ug magpatuman sa Pilipensya nga gisugo ako. Ihalad ko man kanimo ang akong kinabuhi, mga buhat ug kabudlay nga tanan nga nagbayad ko sa akong mga sala ug milaom ako sa imong Diyos mong kaayo ug kaluoy nga walay katapusan, nga pasayloon mo ako tungod sa pagpasakit ug pagkamatay mo sa krus ug hatagan mo ako sa imong santos nga grasya, nga kabahin ko sa akong mga gawi ug ikapapadayon ko pagtuman sa mga maayong buhat kutob sa ikamatay. Amen. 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 Lahat na. Mituo ako sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak, atong Ginoo. Ipapanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug nataw kang Santa Maria ug ulay. Nagantos siya ubos sa dugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay, gilubong, manaog siya sa nangamatay. Sa katulong adlaw, nabanhaw siya ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan. Magagahom sa tanan, gikan didto mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Kristiyano, sa pag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa sala ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Pangadjion tatlo ka amahan namo, tatlo ka magmaya ka Maria ug tatlo ka amahan ka himaya sa mahal. Amahan namo anak sa langit, pagdaygon na imong ngalan, umubot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang pagbuti ni siyuta mingon sa langit. Ang kalaro na mo sa tagal daw inataga na mo pero lawa ko sila kami sa sila. Pero ko sila ko sila ka na dito sa sila kami. Ining bisa kay di ka Ang imong gingarian, matuman ang pagbuti ni siyuta mingon sa langit. ang kalaro na mo sa mga daw inataga na mo lawa ko sila kami sa sila. Pero masaya ko sila ka na Akala ko buo.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginuna ka nimo, bulahan ka sa babae nga tanan, bulan mo sa pangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ko sa Diyos, ikampo ko ng kasasala ko sa oras sa aming kamatay. Himaya samahan sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. May nasusundan ka sa giyapo sa mga tigan at tanan. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon mo ngalan, ubot ka namo ang imong gingharian, matuman ang pagbuot ni siyo ta maingon sa langit. Ang kaluon na mo sa tagad daw yata ka ng bulaw. Sa Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginuna ka nimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulan sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ko sa Diyos, ikampo ko ng kasasala ko sa oras sa aming kamatay. Himaya samahan sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. May nasusundan ka sa giyapo sa mga tigan at tanan. Maghimaya ka rin na tanan. Maghimaya ka rin na inahan sa kalooy, kinabuhi, tatamis. Ikaw ang gilauman namo. Panawag kami kanimo, kami mga hininglan anak ni Iba, nagapanghugpaw, nagagulo, nagnumulog sa mga luhap. Dad ang among baglampo, ipakita mo kanamo kanang imong mga matang nga maluluyon. nga maluluyon. Kung tapos na kining Kung tapos sa pagingin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus. Ang mahal nga bunga na tiyan mo ay maghop, ay maluluyon, ay matampis nga Birhen Maria. Walang English na. Igampo mo sila santa nga inahan sa Dios. Ano kami ang takos ng isa sa Kristo. Rikim. Rikim. Pahulay nga kami kanimo, kami mga hininglan anak ni Iba, nagagapagupaw, nagagulo, naglaki-ulo sa mga luhap. Dad ang among baglampo, ipakita mo kanamo kanang imong mga matang Nga maluluyon. Tapos na kining tapos pagingin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus. Ang mahal na bunga na tiyan mo ay maghop. Pahulay nga dayon iyakan. Ikaw may anak sa sinutubag kami ang pahulay nga dayon iyakan kanila ang Ginoo ug ang kahayag nga way pagkapalong mo at agunta kanila hangtod sa Mahanamo ko na kamayak ko na pag-ora pagli pa mo sa kalak ni Milicio, Gregorio. Sa kumpan. Ni Hinara, ni Erika. Ronelito, ni Erika. Di ba magbabasa? Pwede naman. Kasi siya nasa Simeona, Arcadia, Bruna, sa tanang Chudura, mga kalag sa purgatorio. Arcadia, Na Anastasia, hindi na mga Bonifacio, dilangan Sotero. lang tanan kay nakalimot mo tanan mga kalag sa purgatorio nga unta mga Naghihintay ng pagkain. adto sila sa langit. Amhana mo na sa malangit kung daygon ang imong ngalan mabot ka na mo imong ginarian na tuman imong pagbuot ni siya tayo sa langit. Ang kalaro na mo sa matagadlaw, yatag ka na mo karadlaw, pasaylo kami sa among mga sala, maingon ka pasaylo kami sa among mga sala. Sa mo Sala na mo, dili mo kami hitugyan sa panulay, hinualo sa kami sa kadautan, amen. Paglimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manakan imong bulahan ikaw sa babae nga tan ug bulan sa pagbunga sa tiyan mga siso. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kami magkasala, pero sa oras sa among kamatay, amen. Limaya sa manya sa nakimay sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan ka sa kihapon sa katuigan nga tanan, amen. Amahan mo na ka sa mga langit pagdaygon ng imong ngalan ungkot ka na mo imong ginarian matuman imong pagbuot ni siya tayo sa langit. Ang kalaro na mo sa matagadlaw, yatag ka na mo karadlaw, pasaylo kami sa among mga sala, maingon nagpasaylo kami sa nakasala ka na mo, dilim kami hitugyan sa panulay, hinualo sa kami sa kadautan, amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tan ug bulahan sa pagbunga sa tiyan mga siso. Santa Maria, inang ka sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay, amen. Himaya sa manimi sa nakimay sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga tanan, amen. Amahan mo na ka sa mga langit pagdaygon tayo mo sa langit. Ang kalaro na mo sa matagadlaw, yatag ka na mo karadlaw, pasaylo kami sa among mga sala, maingon nagpasaylo kami sa nakasala ka na, ug dili mo kami hitugyan sa panulay, hinualo sa kami sa kadautan, amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manakan nimo bulahan ikaw sa babae nga tan ug bulahan sa pagbunga sa tiyan mga siso. Santa Maria, inan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among ikamatay, amen. Himaya sa manimi sa nakimay sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga tanan, amen. Sa mahal sa anak sa Diyos.